Masih di Habar Prima, dimulainya penerapan penggunaan bakul purun sebagai pengganti kantong plastik sudah mulai digaungkan. Sekitar 4.000 buah bakul purun dibagikan ke pasar tradisional nang ada di lima kecamatan. Program nang ini berhasil diterapkan dengan baik wan menggantinya dengan bakul purun. Dimulainya penerapan penggunaan bakul purun sebagai pengganti kantong plastik sudah mulai digaungkan. Seluruh pasar di Banjarmasin diminta bersiap untuk mulai membiasakan menggunakan bakul purun. Untuk tahap pertama, ada dua pasar nang langsung menerapkan aturan tersebut, yaitu Pasar Teluk Dalam Banjarmasin Tengah wan Pasar Pandu Banjarmasin Timur. Sekitar 4.000 buah bakul purun dibagikan ke pasar tradisional nang ada di lima kecamatan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina usai meluncing penerapan bakul purun di kawasan Pasar Teluk Dalam Banjarmasin baisukan Kamis, 14 Februari 2019 memadahakan, pelarangan kantongan plastik itu sudah diberlakukan 2 tahun lalu. Nang pemberlakuannya diawali hanya di minimarket, toko retail, wan pasar-pasar modern. Program ini, ujar Ibnu Sina, berhasil diterapkan dengan baik wan menggantinya dengan bakul purun. Politisi PKS ini pun meminta bubuhan pedagang di Pasar Teluk Dalam wan Pasar Pandu bisa ikut mensosialisasikan program penggunaan bakul purun ini kepada bubuhan pembeli atau pengunjung pasar. Ibnu Sina pun meminta jajarannya untuk memantau program penggunaan bakul purun di dua pasar tersebut. Jika nantinya berhasil, maka akan dilanjutkan pemberlakuannya di pasar lainnya di Banjarmasin. Kalau untuk pasar tradisional kan emang belum. Baru 6 bulan terakhir itu sosialisasi di dua pasar ini. Nah, setelah 6 bulan sosialisasi kita ternyata cukup sukses, cukup dapat dukungan. Nah, makanya kita tetapkan di sini. Kita launching hari ini di Pasar Teluk Dalam dan Pasar Pandu. Tapi pada saat yang sama, hari ini juga kita sosialisasi ke semua pasar di Banjarmasin. Jadi dari Makanya tadi kan kita undang pengelola-pengelola pasar tradisional yang ada di Banjarmasin. Secara simbolis kita kasih bakul purunnya, tapi mudah-mudahan ini juga bisa disosialisasikan di pasar tradisional masing-masing melalui para pengelola. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah berharap warga Banjarmasin nang ingin berbelanja baik ke pasar modern maupun tradisional untuk menggunakan bakul purun. Apalagi bakul purun wahini sudah dibuat secantik mungkin. Menurut Siti Wasilah, berbelanja lawan bakul purun ini kada hanya mengurangi kantongan plastik, tapi jua warisan urang bahari. Ke pasar gimana nih, Bu? Nah, ibu-ibu jangan supan lah belanja ke pasar pakai bakul. Bakul ini warisan nenek moyang. Nah, jar Pak Wali, mun kita makai bakul pulang, kita kembali ke jalan yang benar. Artinya apa? Peduli dengan lingkungan, mengurangi penggunaan plastik. Dari satu orang kita mungkin sekali belanja biasanya ada 5 sampai 6 atau 7 kantong plastik. Sekarang dengan bakul mungkin kita hanya untuk yang basah, misalkan, itu kan sudah mengurangi. Ayo semangat mengurangi penggunaan kantong plastik. Kegiatan yang merupakan rangkaian peringatan 3 tahun kepemimpinan Ibnu Herman ini jua dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin, Sekda Banjarmasin, Hamli Kursani, seluruh Kepala SKPD wan Forkopimda Banjarmasin.